Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag sa mga oras na kakabsat. Alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga rakurak sa 28 iti mabilang iti bulan iti Marso kakabsat sa magmamanulaan nga turog mapantayon iti Abril kahit no mapayikesta kakabsat iti aldaw tayo dalat tamot iti gundaway nga nalamiis iti aglawlaw tayo kas paringan tatay iti dating nga gundaway kakabsat medyo nalamiis or iti rabiing yung ti maaldaw nakapudpudot yung ti kalman kakabsat saan unang ka napudot ay kumpara na ganyan naglablabas. But anyway, agyaman tayo lata iti apo no anyaman nga panawon ti adda kada tayo. Aya, agyaman tayo iti dayti mga sapa ta nakariing tayong adda andrag urag stock. Naruna na ti pigsa manan, tapos ti kasta iti din tayo ti apo nga panagserbe. Well, makipagpasit man dayti nga panagadal tayo iti sasaw ti apo, dayti nga programa ti agsapa anap non iti namnama, kadagiti agdingdingeg, kadagiti basa iti Biblia, wala pa iti panagpipindabilag tayo, ibabaan ti panagkarkarara iti agsapa anap non iti namnama man iti Lunes saging gana iti Biyernes. Iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City tinurag sa kamangkabkablao kada kayo iti medyo nalam kagsapa iti Martes Lawrence Salazar. Nudumpeng di kapadasa di tayo ngaro amatanaga dati apo di na tayo tupay baga isuke manaywa adut si nga paglasata iti kapuso matet pa kaupayan emawan di kabaelan na dati apo sa lakit tung kamay sa when di apo manangaywa sa pulang kapadasan intay nalasatan Alaway nagyaman tayo ti dayta nga kanta kabsat ng teman ng giganen ti apo manangaywan. Anyaman tayo anyaman ti kasasaad mo, ti apo, kabailan na ngaywanan na ka. Well, antay ka pabayagan ng kakabsat, maripo di Roma, Kapitulo, at talong nga versikulong ente pagadalan, isi dating gundaway. Romans chapter 8, verse 28. Kunana, kitamu tayo adag iti amin na banbanag, at timpuyog dang agaramid, ang maipaay, ang mangipaay, o maipaay, iti pagimbagan, dagiti agayat iti Diyos. Dagiti nayaban kas iti panggap na jay makadwa nga Timoteo kapitulo 1 bersikulo 12 kuno na dagiti tigapuna as sagsaw gabaek digito ngem sa anak ka maupay agsipud ta amok no siya sino iti pinatiken awan duadua akabaelan nang aywanan iti intalik na kanya kahingga iti daytang aldaw. Inyo maudi kakabsat Iti umunang Korinto Kapitulo 15, versikulo 58, kunana, darot patpat ga kakakabsat, agtalinood kayo anatibker, kendi magharaw, kanayon sangwanyo, iti trabaho yu ama ipaay, iti apo taamuyo nga adabu nga iti aming arami diyo, iti panagserbi iti apo. Wow, nagpinda saya. Ket amuyo,
nga adda iti bunga iti amin nga aramiden nyo iti panagserbiyo iti Apo. Amen. Padaydayaw iti Diyos kadagiti nga sa unang iti binasa. Nga adalang iti sa lugsudet kakabsat. Manu nga ta kada kayo when siya asino nga ta kada kayo ti makaamoy ti masakbayan na kakabsat. Aya, mabalin siguro nga awan. When awan pulos iti makaamo. As long amutay laeng nga natalagad iti masakbayan tayo no adda tayo iti Apo, ngem tayo nga amuno niya mapasabak kadagi sumalsarong aldaw. Well, kitaan tayo man tilubong agda mga pagbibiyagan tayo kakabsat. Aya, makita tayo iti kinapudno na iti daytoy dagiti news nga inaldaw-aldaw, may na dumadumang istorya, may papan kadagiti kalamidad, ano dumadumang haan nga nasayat nga balita, aksidente, dagiti riding in tandem, ako na halango dagiti kakabsat. Ayo salos every other day when every day nga damang mga gantay nga disgrasya nga nakamotor. Aya. Aya pay, tikag iti panawan, dagiti napudpudon nga panawan aya. Adda ka dita sa sardeng gira nya pay. Ambus ka dagiti local leaders tayo mga gantay mo siguro dagiti nga balbalita. Dagiti nga manbanag talagang iparparangarang na laeng nga saan tayong igem iti sumarsaruno nga wenno hantay igem iti masakbayan tayo. Ya, hantay igem iti tawen, bulan, sumarsaruno nga aldaw, sumarsaruno nga minuto ti panagbiag tayo. Ngem iti sao iti Dios ibingay ko kada kay iti wenno dagiti nga sasao iti Dios kakabsat nga naibingay, binasa tayo, mabalin nga pangnamnamaan tayo. Iti kinapudno kas pariyan ko ba di may kadua nga Korinto bersikulo 5. Kapitulo 5 bersikulo 1 nga kunana iti kinapudno iti panakaisalakan tayo kas mabasa tayo met iti Roma. Ay di Pedro kapitulo 18. Ore pa iti panagbalbaliw. Makita tayo John chapter 3 verse 2. Ay iti kinapudno nga adda nga sididingag iti Dios kadagiti karkararag tayo. Mabasa tayo mutlaen kakabsat di umunong Juan kapitulo 5 bersikulo 15. Aya, well iti daytoy nga bigat kay tuman nga dalim tayo dagiti bersikulo nga mabalin nga mangtulong kada tayo kasangwan tayo ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat. Ken mabalin siguro nga adati pamalpatan tayo into numalpas tayo pagadalan dagitoy. Aya. Amo kakabsat niya Apo Dios isuna iti ari iti amin nga suna ti ari iti amin nga naparswa. Aya. Nukas di kabsat suna iti leader tayo, pangpangruna tayo, o suna iti mga namumuno po sa atin, kanayon nga ti panarabay na ket addang kanayon adda kada tayo tinaldaw-aldaw kabsat. Addang iturayan na tayo amin, addang aramiden na amin. Kasi ti pagayatan na ket awan ti siya sinuman kakabsat nga mabalin nga malbaliw kadagitoy. Kas mabasa tayo kakabsat di libro iti Job, kapitulo 42, bersikulo 2. Amok aman nakabalin ka unay o Apo ket maaramid mo iti amin akayat mo. Saan lang nga ari iti amin nga nang parso ngem ari iti biag ko, biag mo ken biag iti tunggal maysa kada tayo. Isu na lang kakabsat iti mabalin nga mangpataray iti biag mo. Haan nga ni misis mo. Haan nga di jar aremam. Haan nga dagiti sanikwam kakabsat. Adda iti Dios nga kintingil iti biag mo, adda nga amuna ken sikikita ka dagiti mapaspasamak dita biag mo. Ket daytoy iti maysa nga kinapudno kakabsat nga mabalin nga mangtulong kay ka tas sumango ka iti masakbayan. Aya dagitoy ayaten tayo iti biag, asawa, friend, wenno anyaman pay kakabsat iti makikita dalaeng ket iti aramiden tayo. Aya ngem ni Apo Dios makita na ti karirik na panunot ken puso tayo kakabsat. Kuna na amin nga banag ang titimpuyog da. Siya nga kinuna nga iti sumagmamanulaang nga banbanag. Kuna na iti amin nga banag. Awan iti anyaman kakabsat nga pasamak, wenno kasasaad, wenno nga nangyari kada tayo nga banbanag nga mapasamak iti panagbiag mo nga saan nga ammo iti Dios. Isu nga ti agdamang kasasaad mo, ammo iti Dios kakabsat. Mabalin na amin iti Dios nga pagtitimpuyogan amin dagitoy para iti pagsayaatan iti tunggal maysa. Saksakit man dayta, na pinansyalan nga kasapulan, spiritual battle man, pabalin panakapaay, panakaupay, wenno dadagsen. Anyaman pa nga kuna anyaman pa dayta kabsat. Yung kuna na iti sauna, amin nga banbanag adda iti mabalin nga aramiden iti Dios kadagitoy. No duma dagiti nga panubok, dagiti nga sangsangun tayo kun aron aramiden na tapno ti kas agbalin nga blessing. Aya.
Amin nga banbanag agtitimpuyog da nga agaramid iti maipaay iti pagimbagan. Agtitimpuyog da amin. Kuna na amin nga banbanag iti panagbiag tayo, agtitinulong da tapno ti kas mga ipaay iti pagsayaatan tayo, iti panagbiag tayo. Tanod mga ada di kayat tayo nga mapasamak. Ngem ada di kayat tayo ngem hanga da iti pagayatan iti Apo. Kayat tayo nga kastoy ngem iti plano iti Apo daytoy taramidem tapno ti kasta at di enti mauding aldaw dahil iti pagsayaatan nga mapasamak kay ka. Narigat nga maawatan na dadto makakabsat ngem agtalit ka nga iti Dios isu ti best employer tayo. Ket adda nga kin igem iti amin ket aramiden na amin para iti pagsayaatan tayo. Aya, kuna na dagiti agayat iti Dios dagiti naayabaan kas iti panggep na. Dahito nga binasa tayo para kadagiti adda ti relasyon na iti Dios kakabsat. No awan ti relasyon mo, no awan iti strong relationship mo kini Apo Dios ay hamo nga maawatan dagitoy. Aya kadagiti mawat kin Jesus kas Apo kin mangisalakan da, kadagiti nangawat ken kuana ken naipaayan iti namnama kadagiti mga ayat iti Dios. Panggep iti Dios kakabsat iti panagbiag tayong basapol nga mangipaay iti dayaw ken panagyaman ken kuana. So mabalin siguro nga iti kapanunutan kabsat apay kasto ti napasama kasatno nga iti gloria kasatno nga agbalin ka kabsat nga blessing iti sa balik kasto mo iti mapaspasamak iti panagbiag ko. Ket mapaspasamak laeng daytoy babaen iti panagaramat na iti amin nga banbanag. Nasayaat man wenno saan agtitimpuyog da para iti pakaydayawan iti Dios. Malagi po kabsat di na testimony mi. Aya malagi po kabsat. Amoy kakabsat kadagitoy nga kadagitoy ko lang nga maawatan. Yes, maawatan kidin kakabsat nga mas deeper pa iti panakaawat ko dagiti papaspasamak iti biag mi akas pamilya. Amoy mo din pagdaldalaran tayo kakabsat. Aya ni Mrs. na stroke ni Aaron na disgrasya no kasat nung agtitimpuyog dagiti banbanag pasamak para iti pagimbangan iti Apo. Aya idi ka adda di panunot yung ag-question ako, Lord, faithful kami mo ti amin nga paset ti panagserbi. Ngem apay dati ti mapaspasama. Ayo. Ano dagiti tiempo? Amoy kakabsat no apay na ibaga ka maawatak ka dagiti daw i-clear. Aya nga adda dagiti tiempo nga ag-testify kami dagiti tiempo i-testify ko iti naglabas mi. Dati napasamak mi. Aya kadagiti tattaong agsalsaludsod. Pabaling nga uri kada kayo kakabsat. Aya kalpasan dayta adu iti mapabileg. Aya adu adda di magmamanong agsubli iti panagserbi iti Apo. Mabaling nga mapapigsada babaen iti panagdingig da iti testimony nga napalabas mi. Aya so dayjay isu nga agtitimpuyog da kon nagkaron Apo nakita dito nga iti pamilya ket mabaling ko siguro nga may baga nga may isang sakripisyo para iti pakaidayawon iti Apo. Isu ko nga nakita nga agtitimpuyog da amin nga banbanag. Ayan, ano hanga pasamak dagito mabalin siguro nga dati pagtestipayan mi nga tao hanga papabileg. Yun yung casual lang narinig nga na tayo ko yung mga believer, mga pastor, kaya nga i-testify mo dati na palabas mo no kasatno tayo nga timbakder kakabsat. Mabalin nga mapabilig. When actually hindi hanga mabalin, ado dagiti agtetext kanya nga well, we are inspired, na-inspired kami sa testimony mo, Pastor. Well, dahil iti plano na, no apin nga napasamak kada kami. Mabalin nga dahil iti, hanga mabalin, no di dahil iti purpose na no apay, nga dahil iti kat napaspasamak kada kami. Tapno ti kasta mapabilag iti tunggal may sa, numan pa iti familia kakabsat, kat may sa nga, makunak siguro ako nagtatay nga, sakripisyo, agyaman kami iti Apo, so dahil iti nga napasamak, it turn it to blessing. Blessing ka dahil duma, amen. Iso nga mamatay ako na kakabsat nga, amin nga banag, agtitimpuyog da para iti dayaw, ken gloria iti Dios. Iti Dios kakabsat, aya, gapo iti naindaklan nga asiking panangaywan na kada tayo, aramidin na amin nga banbanag, agtitimpuyog da nga agaramid, ang maipaay iti pagimbagan tayo. Isong anyaman ti paglaslasatan tayo kakabsat, ang nyaman iti addang kasasaad tayo, agtalinaed tayo nga namati, agtalinaed tayo nga natugker. Balang araw po yan, it turn it to blessing. Ito no, dumting to ti aldaw, agtestimony ka no kasat no mga pagpalaygan data, adun to iti mapabilig kakabsat. Panaydayaw iti Apo. Anyaman iti paglaslasatam, anyaman ti kaririknam, iti dayto nga gundaway, panunutin kakabsat. Nga isagsagana ka ni Apo Dios, itinakdakkel nga testimony, panagserbi. Aya,
di ka panunutak. Amok mabalin siguro na apo nga kurang kami iti testimony kung nakide. Iso nga napasamak da gito. Ngem nakita tayo kakabsat amin nga banag agtitimpuyog da para iti pagimbangan iti apo, para iti dayaw kay Gloriana. Amen. Kaya inya pa iti makita tayo kakabsat. Kaya kuna na ijay may kadwa. Kuna na ijay may kadwa nga Timoteo kapitulo 1 bersikulo 12. Gapumit toy sa gabaek digitoy abanag nupay kasta sa anak amabain taamok dayjay pinatik ket mapnekak unay nga iso iti man nakabalin ang mga iwan iti italag ko ken kuana ang maipaay iti dayjay nga aldaw kuna nang kapsat aya dayto iti maysa dayto iti maysa pa nga kinapudno kasumango tayo kakabsat iti basakbayan addang salsalimutmutan na ka iti Dios babaen iti parabor na ket awan iti makabael nga mga bagaw ken ka kadagiti ima na nga masapol nga maadaan ka pay iti nananay nga relasyon ken kuana anya ti kuna ni Pablo aya kadaytoy nga bersikulo iti naggapuan iti namnama ken Pablo amuna no siya asino iti pinati na isu nga kadatay kakabsat masapol nga amuan tayo met no anya dayjay pinati tayo, amu tayo, dajay patpatsin tayo. Aya, saan nga naggapo iti nakabilangan nga kapilya, organization, saan nga kadagiti gagayim na, saan nga naibasar iti karirik na, iti pamilya na, salikwana, wano kinabaklang na, kakabsat, iti posisyon na, wano pagrebengan na, iti namnaman ng adda, nga naiyang klaking Kristo. Iti pamati na iti Dios ket natibker ket awan pulos, iti makagunay. Anya ti rason kakabsat nga maaddan iti namnaman ni Pablo. Ni Apostol Pablo. Kaya isu man nakabalin ang mga iwan iti intellect wenno nangaiwan iti intellect na kenkwana. Impay na aming namnaman na nga kabailan iti Dios nga aramiden iti amin nga inkarina nga aramiden. Nagpintas kakabsat nga panagtalek kini Apo Dios. Ano na dumay kasi nagrigat tayo nga agtalek. Ken kuana adati ka adagay ti reservation tayo no daduma ngem iti daytoy nga aldaw padasem man nga si bubuo dayta pusom nga italek iti Dios kakabsat kasla kung kuna niya ni Pablo kada tayo nga ideposito iti biag ko iti panangaywan iti Dios ket inkarina nga sa anak to nga pulos nga baybayan kuna na Juan kapitulo 6 bersikulo 39 ket dayto iti pagayatan iti nangibaon kanyak nga amin nga inted na kanyak awan kuma iti pukawak no diket di pagungaret iti kamaudtyanan nga aldaw. Kabsat, saan nga paayon iti Dios dagiti anak na? Amen. Anya ti pagbanbanagan iti namnawang nga anak ni Pablo. No pikas ta sa anak kunana amabain. Yeah, ni Pablo kunana agsipod ta iti Dios iti paggapon iti amin ko ken gapo iti intellect ko iti amin ko kay kuana saan ko nga rod nga ibain no siya asino ak. Mabalinan na kakabsat nga ipukaw nga isuna ket anak iti Dios. Ket awan iti makabalin nga mangbalbaliw kadayta. Kumusta kakabsat? Proud ka mutlaan. Nga tang mangibagbaga nga anak na ka iti Dios. Naadan isuna kakabsat iti kinaturad ket saan na nga mabalin nga ilibak, hana mabalin nga ilimeng wenno bali nga baliwan dayta. Dagiti natuturod nga Kristiyano ket adda nga bilig da nga makipagtaktakder kini Kristo. Amen. Kuno man kabsat. Aya. Kasano tayo nga sumango? Iti masakbayan tayo. Babaan iti panagtalinaed tayo iti kinapudno nga iti Dios. Adda nga salsalibutmutan na tayo. Babaan iti parabor na ket awan iti makabael nga mga gagaw ken ka kadagiti ima na. Ngon kabsat. Awan ti rason nga mabuting ka nga sumango iti masakbayam. No adda ka ngagtaltaleg agserserbi kini Kristo. Bigbigim nga isurat akin igdumi ti biag mo kabsat. Amok ken patse nga iwanan ken pagbalaygen na ka. Ket naawanan ka pa iti natalged nga relasyon iti Dios. Kabsat saan pa met kini nga naudi iti amin. Dayto iti gundaway. Dayto iti tiyempong isukom ta biag mo ken Jesus. Ket awatan isuna kas manubot ken mangisalakan mo. Anday tinamnawan tayo. And we are secured into inted tayo, impaay tayo, amin kini Apo Dios kakabsat. Ikadon tayo iti panagduwa-duwa. Kaya,
Intalet mo amin ti Apo, kasasaad mo, panagbiag mo, kat failure ka, kita man kamsat der aramiden, baka mumut, nga inted amin nga baka dati reservation na unahan mong inted amin kamsat. Ngam no inted mo 101% tata panagtalag mo iti Apo, ket fail ka, mabalin mo ako na mabalin mong ibaga, ken kun ay tatakabsat nga papasulam iti Apo. Apit na pilyurak, kagastim nagserserbiak. Ngem, iti Apo nga kabsat, awang pa itinangig ko, nga matalek nga agserserbi iti Apo. Iti kasta, awang pa itinangig ko nga, failed na idi inted ko ti biyag ko, iti Apo. Andaman ti failed siguro kabsat, ngem ko nagarod, baka hamang inted, anang inted ti 100% na panagtalik na iti Apo. Well, hampi nga naladaw iti aming kakabsat. Kung nagarod tatay, adati pamalpalatpatan tayo, ito no inted tayo amin, iti Apo, iti masakbayan tayo. Siyempre, kung nagtatay, nga karagaya amin nagtaltalag iti Apo. Ken ka ayat nga kabsat nga dumdumned. Baka dahil iti umuna, na panagdingid mo iti dahil nga programa. Napaka-imposible na malalaman ko yung future ko. Mabalin mo nga maamuan kakabsat. When mabalin mo nga ang talag iti Diyos. Ayatik nga kabsat, iti masakbayan. Numampay hantay nga maidetalye, no anya iti masakbayan, tani Apo Diyos lang ti makamudilya kakabsat. Ngem secured ka gaputa adda iti Dios nga mangtartarabay mga aywan ken ka mangmulmuli mang train kanya wenno anyaman pa iti para iti masakbayam ayat nga kabsat. Ket dagitoy ket maawatan tulaan into adda na talged nga relasyon mo iti Apo. Well no kayat mong isuk iti biyag mo kini Jesus. Iti dayto nga kanito ayat nga kabsat. Sumurot ka kanya iti ababa nga panagkararag. Aramidin dayto nga personal nga prayer mo iti Dios ket riknaem iti panangsagit na keng ka. Natnatnuan ka din iti problema, hangka ka din makaturturugan, ayatik nga kakabsat. Tinaado iti sangsangwang pampanunutem, wano na kadunga riribok, mapagdaldalasa, paglamlamanam, wano paglaslasatam iti day tingal daw. Well, awisin ka. Ngayon, amin day kita, iti Apo, ipaay mo iti panagtalit mo, ken kuana. Kaya't ni Apo Diyos nga mabang-aran ka. Kaya dati invitasyon ni Apo Diyos itunggal maysa. Nga din tayo karagiti ima na, dagiti anyaman nga dadagsen, nga adda tayo, kamatalig tayo, wano ang talik tayo, iti Diyos, nga pagserserbian tayo ayat nga kabsat. Well, iti dahito nga kundawa, kaya't kuman kabsat nga sumurot ka ti ababa nga panagkaralan, nga iso ti panangawat mo kini Apo tayo Yesu Kristo, katrik naem, iti panagturay na, wano panangsagid na kayong iti dahito nga kundawa. Apo, nangig ko dagiti sasaong, agiyamanak, tay ayatin na. Aduman digiti nararamid ko nga kinadakes. Ket kaslasaan nak nga maikariken ka. Agyamanak. Tanda ka nga mga aywan latta kanya. Apo, agpakumbabaak ken ka iti daytoy nga kanito. Dalusam iti puso. Ikatem iti anyaman nga kinarugit. Anyaman nga baso. Anyaman nga kababalin nga saan nga makaiayo. Puno makarimun ken ka. Apo, pakawanan nak. Pakawanan nak talaga iti nagbasulak iti dahito nga kanito. Kaya ito nga si kateng talina diti puso. Awatan ka. Kas manugbot. Kin mangisalakan ko. Sikan Apo iti mangidalan kanya. Kit manipod iti dahito nga kanito. Agbiagak iti pagayatam. Manaydayaw ka Apo. Itinaka ng Jesus. Amen. Walsak lang kagkaralag. Ayatek nga kabsat. Apo, agyaman na kadagiti kakabsat nga imawat keng kayo tiday nga gundaway. Mamatiak, nga nanggagmo dagiti nga kakabsat. At dawatik man Apo Dios, iti agtultuloy, nga panangipae mo kadakwada, iti panagbalay iti espiriton nga panagbiag. Ipayam iti iti bilig nga mga overcome, iti amin nga panangalilaw, iti kabusok kadakwada Apo. Balkutam, digitoy, nga kakabsat iti bilag ken panakabalin iti dara ni Apo ni Yesu Kristo. Ket manipod iti daytoy nga aldaw agbiag da Apo. Nga nabilag kinawaya manipod kadagiti aramid iti kinadakas. Adaman dagiti nakaibaludan da nga bisyo, anyaman dagitoy nga aramid, anyaman nga kababalin nga saan nga makaiayo ken ka Apo. Dem iti bilag ken panakabalin mo Apo ket agbiag da nga wayawayaan manipod iti daytoy nga kanito.
Ikawus mo kada gito nga kakabsat iti kinadalos, ayat, rago, talna, asi, kinaanos, kinamatalag, kinapakumbaba, kinapudno apo. Agtignay ka iti biyag dagito nga kakabsat mi, na nangawat kayong kakasapo kayong manisalakan na apo. Idaaton ko dahito nga dagito nga kakabsat, nga adda, na madagdag sanan apo, iti agdama, nga kasasaad na. Daman sumangsango dahil panaduma-duma mga parikot apo, ipaayam apo iti bang ar. Itdem kadakwada apo Dios. Iti solusyon dagiti nga dadagsan iti panagpiagda. Mamati aken pa-check apo. Nga kabalang nga ramidin dagito. Uray pa kadagiti kasangay iti daytoy nga aldaw apo. Sikaman apo iti tumulong kadakwada yaman kami apo. Iti aldaw iti daytoy nga gutdaway hangkuman idang mainaganan apo. Ngem sika apo iti tumulong kadakwada. Aywanam ida. Pangpangruna man nga kablaawan, pangpangruna man apong ikararagan ni Lolo nga Fernando nga Echeverri, O Lord, ti daytoy nga gundawan. Yung panagkasangay na. Numanong tawan pa apo, numanong tawan apo Dios. Iti naglipasan na, nagliblaba, agyaman kami apo. Ket sinanama kami iti adupay nga tawan. Ngayon nasanguan apo, kasi paay mo kada kayong kuwana. Tagtultulay nga salunat na. Kadagiti agkasangay iti daytoy nga aldaw. Bendisyon mo apo Dios, umay kadi kadakwada. Agyaman kami apo Dios iti daytoy nga aldaw. Kukum aming gloria dayo ken panagyaman. Itinagan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Apay ngataan ni Jesus, impay na kanya. Grasya na ating mabubus, ket insalakan na. Nemamukmet na jay pinati, ket namamae ang mabalin na. Naidulen sa lagliban, aking kapanumpalan. Apay nga Alaway, nagyaman tayo. Iti dayta nga kanta nga, amo nagpindas nga kanta nga pagi version hanga day uga po ta version. Kakabsat ngem dagiti makdak kala nga kanta nga men. Ngem amukmet day chay pinatik. Amen. Well, good morning kada kayo aming nga dakay sigsibay iti radyo day iti daytoy nga gundaway. Aya, tet pangpangruna man nga kablaawan ti ayaten tayo nga station manager. Aya, nakalipatan nga nakablaawan iti kalma. Aya, ti belated happy birthday kini Sir nga Ted Dolohan nga isu iti siya po yung namumuno, si station manager po natin sa DZMR. Agyaman tayo, iti kinagagot na. Ito yung station manager tayo nga. Talaga nga ramidin na aming nga pamuspusan, tato ti kasta, iti station tayo, at ma-share kadagita tao nga ampay nga makaammo. Kaya, masla gospel. Kaya nga papan kadagi nagdo mga lugar, share natin iti station tayo, at numaamuanda nga dat istasyon, iti Apo. Amen. Well, good morning with kini Sister Leia Cabanyero. Blessed morning, Pastor Lawrence and family. God bless po. Kini Sister nga Maluna Pila, magandang umaga po. Sister Mila Cabanyero, good morning. Ore pa kini Sister nga Gloria Giwa, good morning, Pastor Lawrence and your family. To all viewers and listeners, God bless us all. Kani ang tingali nga Valentin, God bless Pastor, and to all ko na Sister nga Josephine. Sister ko Josephine Uton, good morning. Brother nga Eddie Balbin, God bless Pastor. Mamberon, Sir Alex, good morning po. Thank you, Lord, for all you've done. Amen. Lenny Giab, good morning, Pastor. Thank you, Lord. God bless po and your family. Sister nga Jennifer Caro, okay, blessed morning, Pastor. All listener in Christ. Nyapa kini Pastor nga Marina nga Dison agtalina asikker kana nada jemat balasi iti tao ni Pastor Marina. Ore pa kini Sister nga Rosbella Apostol na ibang sapayo amin dito San Guillermo. Ore pa kini manunga boni kindi gitoy ayatin nyo nga duwa nga anak ni JP kini
Di ba? Okay. Blessed morning, Pastor. Kuna naman ni Sister Kuma Josephine. Meryl Somera, mapagpalang umaga po, Pastor, and to all. Sister Teresita Malagayo, blessed morning po, Pastor Lawrence, Pastor Joy, and family, and to all of us. God bless us all. Thank you, Lord, for your divine protection. Sister nga Angie Aquino, blessed day, everyone. Dolly Pascua, watching from Burgos. God bless, Pastor. Kini Sister nga Josie de la Cruz, blessed happy blessed morning, Pastor. Kuna na. Maribel Aliaga, blessed morning, Pastor. At sa lahat ng listener and viewers, God is good. Kuna na, He is pouring His blessing always, every day. Amen, Sister Maribel. Mary Joy Astero Balawag, kuna na, good morning po, Pastor, and to all listener. God bless everyone. Dayan Tumapang, kuna na, good morning, Pastor Lawrence, watching from Cebu, Nueva Vizcaya. Okay, Geraldine Mariano, blessed Tuesday morning. Well, good morning ka na kayo aming taga-Cebu, Nueva Vizcaya. Gemma Bastu, good morning, Pastor and family. God is good all the time. Blessed morning, everyone. Kung ano naman, Sister na Gemma Basug. Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning, Pastor. Have a blessed day. God bless you and your family. Kung ano, Noela Jacob. Kung ano, amen. God bless you, Pastor. Kini Sister nga Perlita Vicente, amen, Pastor. All things work together for good in Christ Jesus. Kung ano, Victoria Tolentino, good morning, Sister Perlin Montemayor. Tungpalan, good morning ka na kayo. Amin, dita Gulak. Okay, Difon Quirino, Catherine Kinsay, amen, Lord. Kuna na. Glory to God, hallelujah. God bless po, Pastor, and to your family. Kini Victoria Tolentino, amen. Kuna na Mary Joy Astrero Balawag, amen. At Sister nga Ruby Salting, good morning. Mitch Pimentel Balbin, amen. Praise the Lord. When mamatiak data, Pastor, pag may pagsubok, may pagpapala. Kung may pagpapalo, may pagpapala. May isang servant, may isang pastor. Amen. Sister Leia Cabanyero, amen. Sister Ma'am Shirley Gadurwon, praise God, amen. Good morning, Pastor Lawrence and everyone. Darlene Pascual, amen. Kini Sister kong Nieda Salazar Tan, good morning. Good morning ka na kayo, amen. Tita Arlene, good morning. Sister Ruby Salting, good morning. Gemma Basug, good morning. Riz Ivasco, amen, Pastor. Thanks much sa message. Please pray po sa... Okay, noted po. Pakikikuan na lang po yung pangalan para ilagay natin sa list ng prayer po natin. Sister Riz Ivasco. Ma'am Teresita Malaguyo, amen. Kung Mary Joy Cantano, good morning. Maribel Aliaga, Sister Rosbel, Ophelia Grospe, Deborah Sario, Sister Joseph, Sister Co. Sir Ted, good morning. Leia Cabanyero, Sister Ellen Lamog, Catherine Kinsay, Pelican Las, kada kayo amin kakabsatan kung mabasa ni Sister na Gloria Gafood, good morning Josephine Eugenio, amin. Agyaman ang kakabsat, tip na nag-text yo, dilet yung gundawa, agyaman ang pumakadamanan, tiyan na kayo kakabsat yo, ti Apo. Well, happy birthday kiniba ni Lolo Fernando Ichabari. Lawrence Salazar na bagal daw, iti Martes. Lagi sa uwi ti Apo, kung dasin nga balurin ti agmale. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti ket yung